Dans le golfe de Beibu, au sud de la Chine, le dauphin blanc de Chine, espèce protégée, aussi surnommé le panda géant des mers par les Chinois, côtoie les cargos qui contribuent au développement de Qinzhou, la ville industrielle à la plus grosse usine pétrochimique de la région. Mais ce qui rend ses habitants fiers, c'est la digue, surnommée route de Shandong. Avant, il y avait des dauphins dans tous les estuaires le long de la côte chinoise, mais aujourd'hui, nous avons du mal à les trouver à cause de l'augmentation des activités humaines. C'est une véritable joie de constater que le nombre de dauphins continue d'augmenter ici dans le golfe de Beibu. L'entreprise pétrochimique du Guangxi possède la plus grosse usine de la région. L'année dernière, elle a vendu 7 millions de tonnes de produits pétroliers aux provinces voisines et aux pays comme l'Australie et les États-Unis. L'usine respecte le volume autorisé de rejet des eaux usées. Actuellement, 550 tonnes d'eau usée sont traitées par heure, 40% est recyclée et nous rejetons le reste après le processus. L'eau est deux fois plus propre que les normes nationales les plus élevées. Grâce aux efforts des usines comme celle-ci et à la sensibilisation de l'opinion publique, le nombre de dauphins dans le golfe de Beibu a doublé ces 10 dernières années. Aujourd'hui, on en compte 200.